بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай тахана кхоалгӀа урок ю нахьвугахь. الدرس الثالث, третий урок. ТӀаккха хӀинца хӀара урок йолаелли, вай дӀаяхана йолуш йолу урокаш. Вай Ӏамийнарг Ӏилмун-нахьв яра, цул тӀаьхьа калимат яра. Юха и калимат кхаа декъе декъало, исам хуьлу, фиӀл хуьлу, хьарф хуьлу аьлла, иштта тӀаьххьара оцу тӀехь севцина дара вай. ХӀинца хӀокху кхоалгӀа уроке хӀокхо дуьйцуш дерг ал-музаккар вал-муаннас юьйцу цо. Музаккар божарийн классан тӀе нисвар ду, мужской род, а муаннас бохург зударийн классан тӀе нисвар ду, женский род ю иза. يكون الاسم مذكرا ومؤنثا. Исам хуьлу музаккар хуьлу, муаннас хуьлу. Вай калимат кхаа декъе декъалуш ду аьлла дара вай, исам, фиӀл, хьарф. ХӀинца и исам ю вай кхидӀа йоьдуш ерг. Исам музаккар, мужской род хуьлу, ва муаннаса, муаннас, женский род хуьлу. الاسم المذكر, хӀинца музаккар исам хӀун ю? Имя мужского рода и хӀун ю? И юьйцуш ю цо. هو اسم, иза исам ю. الذي, иштта исам ю иза, يصح أن يشار إليه. Шеца ишар дан мегаш ерг ю иза. Ишар бохург хӀума гайта, дов олий ишар до-кх вай. Или хӀума указывать деш, олу-кх цунах. Иштта шеца ишар дан мегаш ерг ю иза, باسم الإشارة, исмул ишарати хӀаза бохуш долу. Доцца аьллачу хенахь, хӀара хӀаза бохуш долу дошций ша ишар дан мегаш ерг, хӀаза бохуш долу дошций ша гайта мегаш ерг, иза музаккар исам ю шуна. ХӀинца вай жайнахь доьшучу хенахь, шу, хьалхара шо ду шу даьхкина, тӀаккха шайн жайнахь оцу хӀаза бохуш долу дашана тӀаьхьа деана долуш долу дош гайчи, шуна хаа деза, иза музаккар исам юй, иза мужской род юй хаа деза. ХӀунда аьллачу хенахь хӀазаций ша ишар дан мегаш ерг иза, музаккари исам ю. مثل, масала, هذا محمد, хӀара Мухьаммад ву. Музаккар исам ю Мухьаммад. Вайн и музаккар юй амма, и хӀаза, ца деъчий хаьа вайн, вайн юкъахь яьржина йолу дела. Вайн юкъахь яьржинца йолуш йолу цӀе юй вайн хӀун ду ца хаьа дешнаш. ХӀазал тӀаьхьа деъчи, иза, музаккар юй, мужской родан тӀе нисвой хаа дезаш ду. Цул тӀаьхьа Хьамзат. هذا حمزة. Мужской род ю Хьамзат, божарийн цӀе ю. ТӀаккха هذا رجل, хӀара стаг ву. ТӀаккха هذا كتاب, хӀара жайна ду. هذا طالب, хӀара дешархо ву, студент. هذا أكبر, хӀара тӀех воккханиг ву, наибольшой. هذا علم, хӀара Ӏилма ду. ХӀара дохкуш долу дешнаш, ХӀорш музаккар хилар билгалдели вайна, и билгалдалар бахьана хӀун ду, хӀокху хӀаза бохуш долу дешций ишар дан мегаш йолу дела. للاسم المذكر, а музаккар исмани, и божарийн классан тӀе нисвеш волу цӀера نوعان, ши некъ бу. حقيقي, хьакъикъи хуьлу, музаккар. Божарийн класс ю, мужской род. Хьакъикъи хуьлу ومجازي, мажази хуьлу. Хьакъикъи бохург действительно ша хилар, шен признак йолуш, эр ду-кх вай, адамех, бежнех, тӀаккха ша хилар шен признак йолуш ерг ю, а мажази аьллачу хенахь, вай мужской родах лору и, божарийн классах лору иза, но шен признак йоцуш, чохь са доцуш йолу хӀума ю, масала, китаб аьлча. Жайна ду, мужской род ю, но и мужской род хиларца а признак яц цуьнан. Признак хьакъикъичун санна, шен борша хиларе признак яц. Цундела цунах мажази олу, цхьа образный лоруш ерг ю иза. ХӀинца, الاسم المذكر الحقيقي. Хьакъикъи йолуш йолу Баккъалла ша божарийн класс хиларна тӀенисвеш волу цӀе ю цо юьйцуш ерг. هو اسم يدل على ذكر. Иза исам, иза цӀе ю. يدل, ша тӀенисвеш волу цӀе ю иза, على ذكر, боьрша хӀуманна, من الناس, нахах, أو الحيوان, я хьайбанех, я бежнех. Ша адамех, хьайбанех, цхьа бежнех, ша мужской род хиларна тӀенисвеш волчунах музаккар хьакъикъи олу. Хьакъикъи бохург хӀун ду? Действительно, ша хилар, шен признак хьакъаьсташ йолуш ерг ю иза. Адамех хьакъаьста, тӀаккха бежнех хьакъаьста. Иштта ша чохь са долуш йолу хӀума ала а мега шуна. Ша чохь са долуш йолу адамийн, бежнех ша, хӀун олу цунах, божарийн классан тӀенисвеш волчунах, цунах музаккар хьакъикъи олу. مثل خالد. Холид стеган цӀе ю. Иза хьакъикъи музаккар ю. رجل аьллачу хенахь хьакъикъи ю, стаг ву иза. كاتب, яздархо, писатель ву. Иза хьакъикъи музаккар ю. قط аьлла цициг ду, хӀара хьакъикъи лору, хӀунда аьллачу хенахь цицигашех ша мужской род, божарийн классан тӀенисдеш долу цициг ду иза. Боьрша цициг ду иза. ذئب аьлча, борз аьлча, иза хьакъикъи музаккар ю. ХӀара хьакъикъи хилар бахьана хӀун ду? Оцу берзалошех именно мужского рода ерг ю иза. ШолгӀаниг الاسم المذكر المجازي. ХӀинца мажази йолуш йолу, образный, ша ларарца йолуш йолу, божарийн класс хиларна тӀенисвеш волу цӀе ю. هو ما يعامل, иза ша лелош ерг ю, ша использовать еш ерг ю иза, معاملة الذكر من الناس أو الحيوان. Адамашех, тӀаккха хьайбанех ша мужской род, ша божарийн класс лелаярх терра ша лелош ерг ю иза. И бохург хӀун ду? Ахь адамашех, бежнашех мужской род муха использовать йо? И санна ша использовать йиш ерг иза музаккар мажази ю. وليس منهما, и йолуш йолу и мажази музаккар иза, منهما, цаьршиннах хӀума яц боху цо. Цаьршиннах бохург хӀун ду? Оцу бежнашех, оцу нахах хӀума яц иза. Мажази. ХӀунда аьллачу хенахь мажази ерг чохь са доцуш йолу хӀума ю, а адамаш аьлча чохь са долу хӀума ю. Хьайбанаш аьлча иза чохь са долу хӀума ю. Цундела церах яц иза, но ша уьш санна использовать йиш ерг ю иза. ХӀинца كتاب аьллачу хенахь, مثل, масала, كتاب аьлча жайна ду. ХӀинца вай жайна аьллачу хенахь, хӀара мужской род ду хӀара, хӀара жайна. ТӀаккха, амма мажази ду хӀара. Мажази хӀунда ду? Адамашех дац, я хьайбанех дац иза. Чохь са долчу хӀуманех яц иза. ТӀаккха вай хӀара كتاب бохуш долу дош использовать до вай, муха леладо вай и дош? Дела леладо, масала, чохь са долуш йолу хӀума, رجل аьлча стаг ву-кх иза, и чохь са долуш йолчу хӀуманна вай и дош муха использовать дора? Масала, هذا رجل аларх терра, хӀокхунна هذا كتاب аьлла, и санна ша лелош долу дешнаш ду иза. Мужской хилча, мужской хуьлуш, иштта ша использовать еш дерг ду иза. حجر аьлча, тӀулг бу, иза музаккар мажази ду, хӀунда аьлча хенахь тӀулго род ма ца къастайо. ХӀара тӀулг, род бохург хӀун ду, хӀара тӀулг адамашех, чохь са долчу хӀуманех ца лору-кх иза. Адамашех я бежнех боьрша хӀума лоруш яц иза. ТӀаккха цундела иза музаккар ю иза, но мажази ю иза. ثوب бедар ю, коч, иза а ю, باب неӀ ю, дуккха маьӀнаш ду кхеран, неӀ ала йиш ю, مكتب стол ю, цуьнан дуккха а маьӀнаш ду, قلم къолам бу. Уьш ерриге музаккар мажази лоруш ю.